Fáilte go Splanc. Inniu tá muid chun turgnamh aonach a léiríonn éire mólíní. Seo méid atá tastalmhaid. Próca, sóidearán, ola flanúil, cúpán pláiseach, vinegar, dóchán bia, agus solas. Dús gur sóidearán a seach sa bróca. Líon an próca le ola flanúil. I gcúpán pláiseach dúirt píosa beag vinegar. Gur cúpla bliain dóchán bia is seach sa vinegar agus duna a bhasca. Lás an solas agus cur faoin bróca é. Dúirt an vinegar seach sa bróca. Tógann sé na méid nó ró ach tosaíonn bolgáin ag bag a thart ar an bróca. An rud atá ag tarlú seo ná gfuil an ola ag éire an vinegar. Tá imóbriú cimiceach ag tarlú seo agus tá lampa Laibhe ain. Bhí cinnte trí eile sa turgnamh seo sa mála, go dtí chéad eile. Slán!